Hauv ntawm no qab no kuv tias kuv xav tias yam tshaj plaws ces koj kwv txhawb nqa rau kuv siab, hnub qab koj puas muaj ib tug niam tij nyob no xwb hos. Tab sis ua li ntawd, yog li ntawd kuv xav tias thov ua tsaug rau koj kwv, vim tias koj nrhiav tab sis kuv xav sai sai tam sim no puas laib. Yog sai sai ces ib chim nrog kuv mus xwb na. Ib chim thiab kuv mus ua tsis tau, mus tsham koj vaj koj tsev tab sis tsis tau yuav tab mus tsham kuv, kuv mam li coj koj mus saib. Ib xyoo cov tom qab, tab sis tam sim no ces ib yam tias yus kwv tij sib ntsib sib pab txhawb nqa, tab sis kuv xav tias koj qha ib tug rau kuv, ib tham seb kuv tias siab, yus laug laug lawm tab sis yam dab tsi los yus tsis muaj poj tsis muaj sev ua lawv qab ntxag lawv nyab xwb, yus thiaj tsis xav mus txog lawv qab. Cov no kuv hais no mas yog hluas nkauj, nkauj xwb, nkauj xwb tab mas nws xeb me ntsis lawm xwb, nws yeej tsis xwb ntag, tsis tau muaj dua txiv li os. Li los. Kuv tsis tau qha, kuv tsis tau qha, qha kuv koj, tej kuv koj tsis tau paub yom. Kuv kuj cheem pa, koj paub kuv kuv tsis tau paub hais tias, kuv yog, kuv yog tsis, koj pab qha kuv rau tij laug Yeeb Tsim, yog paub kuv tsam yog kuv tuaj yog tsis kuv, peb mam sib paub. Ib tsoom phooj ywg, peb tus kwv peb haus na. Yeeb Tsim koj tsis tau paub? Tsis paub tias dag los. Tuaj txeeb tuaj tod, tuaj tod tab sis cheem ua yus tsis hais tias yus muab hlub na, yus tseeb cheem ua yus tsis tau meej hab. Tsis tau tuaj ntau thaum mas tuaj tab tsis tau tuaj thaum hnub ua, theeb ko yog ua, yog tus yog lub npe laus ua xwb. Kuv tsuas tuaj hnub hov xwb, los ntawd mas tsis tau tuaj, yav nram ntej mas kuv yeej tuaj ntau heev no tab kuv tsuas tuaj thaum koj tsis tau lus xwb. Hnub kuv neeg hloov neeg lub tsheej zoo xwb. Hnub kws hu ua tsheej zoo, hu ua tsheej zoo tab kuv xav muab hu tsheej zoo no ces kuv txawm tsis tshua khuaib hu tsheej zoo, ces kuv sim muab hu ua zoo tsheej no na. Zoo tsheej twb hauv ntawm koj twb yog mas, zoo tsheej twb yog. Kuv sim muab hu zoo tsheej xwb, kuv tsis hu tsheej zoo, kuv muab hu zoo tsheej no. Mas kuv nug na, lus lus puab xaiv tag nrho puab tias tsheej muag tsheej muag puab twb muab hau muag tag lawm. Tab sis hnub no nws sawv rov qab los, ces nws tso muab hu tsheej zoo. Yog ib tug kus peb lub qab ntuj Nyab Laj no ces nws yog ib tug kus phem hab zoo tsis paub, tab sis nws twb yog cem tau kuv na. Puab li xaiv lub npe tias tsheej zoo, tsheej zoo. Nws yog tus kws cem tau koj mas muab, kuv tas muab hu zoo tsheej no na, muab hu tsheej zoo mas muab hu zoo tsheej no na. Tab hu zoo tsheej los yeej yog tsheej zoo. Yog mas, hov ntawm koj yam tias puab has lus taum xwb mas, has lus taum tso tom hauv paug mus rau hauv nrog los ua li ntawd xwb. Zoo heev. Has tas zoo tsheej no los yeej tas qhov zoo lawm mam tsheej, has tas tsheej zoo no twb yog tsheej lawm hab mam zoo hab lawm ces nws ob qho no tias yeej ib yam nkaus. Xyov mej cov kwv saib kab pum txuj kev zoo sab rau neeg hab, paab thov tag nrho ib tsoom kwv tij phooj ywg, paab saib txhawb nqa rau nws lub npe puas zoo hom. Yog nyob txwv kuv ua tij ces kuv xav ces nws yog ib tug kuv yus ua tij yus twb pum has tas nws txuj kev zoo lawm, es puab li txeev muaj tsheej zoo, tab sis qhov ko ces yog ib qhov kuv tseem ceeb, vim nws tsis muaj ib qhov kuv lub koob lub npe phem lawm, ces nws yog tsheej zoo no na, nws tsis yog tsheej muag lawm. Tom ntej puab twb muab hau muag es tej nam ua li ua lam ua kua dim tag nrho, ces nqa lab ntsug zaub ntsuab ces lab txhua qhov thoob plawg qab ntuj lawm. Thaum no ces nws yog tsheej zoo ces zoo sab nws ntsib no na. Ces kuv ua tij ces kuv has li ntawd ces mej cov kwv has tsis yog los, lus yog los mej yuav na, lus tsis yog los mej pab xaav thov txim ntau ua rau kwv tij nyob rau. Li ntawd. Koj nyob qhov twg tuaj? Nyob pem Xub Kaus Mees Leus tuaj. Li los puas yog? Koj Tuaj koj twb txij los thaum koj ua movie los koj ua los tsawg daim movie lawm? Ua tau ntau ntau zaj lawm tab tsis nco qab tag lawm. Nco qab tag lawm. Koj muaj tsawg lub npe nyob rau koj cov movie? Cov movie nyob hauv mas muaj ib zaj muaj ib lub li os. Ib zaj muaj ib lub li. Ib zaj muaj ib lub li mas tsis paub tias lub twg lub tiag tab yam lub kws uas nrov tshaj no mas yog lub hu Nchaiv Toog no na. Nchaiv Toog, Nchaiv Toog mas lub ntawd yog ib zaj uas zaj movie uas nrov tshaj nyob rau peb teb chaws Nyab Laj no na. Es koj ua movie, koj ua movie zoo li koj twb yuav poj niam lawm, koj puas tau muaj poj niam? Qhov ntawd ces kuv ua movie mas koj ua movie koj yuav ib zaj movie yuav ib tug li sub? Ib zaj movie yuav ib tug li os. Yuav ob peb tug yog. Tab sis ua movie ces kuv ua tus neeg kws yam li hais ua tus neeg khaub hlab thiab ua tus neeg quaj tas li na. Ces ib zaj yuav ib tug poj niam. Koj zaj ib zaj koj tus tub ntsuag sub yog? Yog mas. Koj kem txab heev. Yog quaj los, los ua tus ntawd tas li. Ib yam hais lawv saib yus yog tus neeg ua tau quaj thiab yog tus zaj tias yus twb muaj yus ua tus quaj thiab. Ib yam hais Tsheej Zoo no yom, yog los ua tus nyuam nyuam tau tus lawv khaws nkaus yeeb thooj yus dhia loo lawm xwb no na. Qhov ntawd kuj yog ib qho lom zem tshaj plaws thiab. Cov phooj ywg txhua leej txhua tus los tias leej twg nyiam ua movie no los yog txoj kev ua movie los yog ua yeeb yam tsis yog ib qho yooj yim kiag. Qhov kws nyuaj tshaj plaws yog qhov kws yus quaj thiab qhov kws yus ua tau lub ntsej muag nyaum, ntsej muag luag, lub ntsej muag chim. Thaum twg yog tias koj ua tus neeg nyaum lawm koj yuav tsum lub ntsej muag nyaum. Kuv yog tias yog koj ua thaum quaj lawm yuav tsum ua yog lub ntsej muag quaj tiag tiag, thiab yuav tsum hais lo lus mob tau tib neeg lub siab, tib neeg thiaj li quaj tau nrog yus thiab li ntawd. Txoj kev kws ua movie tsis yog yooj yim kiag na. Ib yam cov ib co phooj ywg tias nyob tom vaj tom tsev los yog cas tsuas saib pom xwb mas lawv tias yooj yim xwb tias peb ua tau thwm tes, tab sis yog tias yus mus nkag kiag ua qhov kws quaj thiab qhov kws npau taws lawm, tsawg tawg tus neeg thiaj ua tau li ntawd xwb. Tam sim no mej puas ua movie lawm? Lub sij hawm tam sim no peb tseem ua ntxiv thiab tseem ua ib zaj tab sis mas kuj tawm ib ob phaj, ib phaj ob phaj peb tab sis mas lawv tsis tau tso tas. Yog ntawd mej zaj movie uas mej ua no lub npe hu li cas? Lub npe no hais tias Rov Nrhiav, Tig Rov Nrhiav Tus Kheej. Tig Rov Nrhiav Tus Kheej no. Tig Rov Nrhiav Tus Kheej. Zaj movie no kuv muab piav kiag lub ntsiab rau nej ib tsoom phooj ywg tsis tau pom paub tias zaj movie no yog ib tug hluas nraug no yog ob tug hluas nkauj sib sib hlub ces tus hluas nkauj ntawd dab laug tuaj qhaib tus ntxhais rau lawm ces tus ntxhais tseem yuav tus dab laug no ntawd yog tus pog tus tub ces thiab nws tus hluas nraug ob tug sib sib hlub ces tus dab laug tub thiab ob tug muaj ob tug tub txib no na yom, ces tuaj muab tus hluas nraug ntaus, ces tus hluas nraug xiam hlwb lawm, ces tus hluas nraug ua ces tus hluas nraug cia tsis rov qab cia los ces tus hluas nraug cia tsis nco qab tus hluas nkauj li lawm ces ua ces tus me rov qab nco qab tau ces qhov ntawd peb muab tis lub npe tias Rov Nrhiav Tus Kheej no yom. Yog ntawd nyob rau zaj movie koj ua tus nav xab dees los koj ua tus dab tsi nyob rau hauv? Zaj no ces kuv nyuam qhuav tuaj pem tsev tuaj thiab xwb ces lawv tso kuv ua tus nav ej los phab ej no. Kuv tsis yog ua tus phab ej thiab, kuv ua phab ej tus phooj ywg xwb. Koj phab ej tus phooj ywg xwb. Kuv phab ej tus phooj ywg xwb. No koj ua koj nyob rau hauv ne koj puas muaj qhov kws yuav quaj yuav luag los yog yuav ua tus nyaum li, koj ua tus zoo zoo li cas? Nyob qhov mas kuv ua tus tsis quaj tsis nyaum li, ua tus bình thường zoo zoo xwb. Zoo xwb mas ua tus zoo xwb. Yog ua tus tham phem tso thiab, coj yus tus phooj ywg mus tham hluas nkauj yog tias muaj neeg ntaus yus npaum pem thiab npaum kev. Koj yog tus npaum kev ib yam tus tiv thaiv yus tus phooj ywg no los mas, kom txhob muaj lwm tus ntaus no mas puas yog? Zoo siab kawg nkaus, ua tsaug ntau ntau uas koj li piav me ntsis txog ntawm nej zaj movie no rau peb txhua leej txhua tus thiab na. Zoo siab kawg ntau. Ib lo lus tias cov phooj ywg ne, yog tias nej xav movie na, yog tias nej tus kheej twb yog movie, thaum muaj ib qho kev tu siab, nej yuav, thaum kws lawv tias quaj no nej yuav tsum xav txog. Thaum kws kuv nyiam pib ua movie mas kuv muab tham los, kuv zaj movie tus kuv tu siab tshaj.